Çəmə xalq ve bədbəxtə xalqe. Çəmə xalqi ımruj eqınə ruj dəhşətli dərəcədə bədbəxt jəte. Əmma çəmə xalq çoğlə dövlətədə muharibədəy. Çoğlə dövlətədə tolış çəvon canqonədə iştirak kardə. Misal üçün, əmə Azərbaycani vətəndaşimon, yo 4 sor, 5-6 sor çı bənav yomon, çəmə ıştə dövləti ərazi həndəvəri təmin kardedə şemon, kulli miqdardə şəhidmon doy, xəyli şəhidmon doy. Vədə dələ soxtımon bı canqədə iştirak kay. Isə ımruj Rusiyədə az fik doydəm ki, tolışon və çı curə çəvrə vətəndaşon çı curə dələ soxto və muharibədə, canqədə iştirak kardən. Çətırə o de uruson dinmədim mandə Ukraynədə çəmə tolışon iyənən vəyən və muharibədə, canq iştirak kardən. Yo İron çəmə tarixi, bıvotəmon ki, çəmə tarixi vətəni, vəyən çəmə xalqi po heste, Xıdo nıkardə muharibə dəvom bıkə, şubhə ni ki, tolışonən bəpe muharibə bışun, ıştə dövləti bəpe, yəni ki, mudafiə bıkən. Yəni ki, kom dövlətədə əmə jidəmon kompakt, bə dövlətonədə muharibədə və bə muharibəonədə əmə iştirak kardəmon. Ən dəhşətli çiçe? Mıqəy bo şımə, Ladim bəşmənən vote, bəmı bı nezon qılə xəbə doy ki, Lankoni rayoni Mamuste diyədə i həftə ya 10 ruj dılədə dı qılə şəhid omə, qıləy çı Rusiyə omə, qıləy çı Ukrayna omə, i qılə qəbırıstonədəşon dəfn kardə. Deməli, ım bəçəy bəş qullə ğandə, əy bəmış qullə ğandə. Əv dənənə şəhid bən, əvonşon vardə ıştə i vırədəşon, ıştə di i qəbırıstonədəşon dəfn kardə. Hətta mı məsəme ki, çəvon yasə mərasimən, yasərənən, əmon çaş kardən əvon bışun sənə əvon. Im çiçe çəmə xalqiro, ım həqiqi mənodə əmə bədbəxtə xalqimon. Jıqo, yəni ki, çəmə, əve mı fikir kardəm ki, əmə bəpe ıştə klubonən bəştə və, ıştə klub. Çəmə tikə səbılığonon, de ictimai, siyasi kon məşğul bə kəson, çəmə dimədə bə odəmon, ıştəni xalqi navəşən hisob kardə kəson, bəpe əmə ıştə klubonən bə nav, əmə ıştə xalqiro qılə robino bınəmon. Roriyə bınəmon. Ki əmə bəpe çonə bıkəmon ki, bı jıqo, bıvotəmon, cəmi cumhuriyyətəni çəmə çı saymon heste ki? İronədə, misal üçün, kamışə milyoni nim, 10 milyon hestimon ya nimon. Azərbaycanədə milyoni nim maksimum hestimon ya nimon. Yəni əmə heç bı canqonədə vey qin bəbi, çə tərəf assimilyasiya bəbi, çə tərəf ıştə zıvoni qin bıkə, çı tərəf muharibonədə şəhid bıbəmon, bəs çəmə bəpe, əmə bəpe çonə bıkəmon.